Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Óne de yián niki sual goijjón, uggwá maincé nomás foredde éçe zodi mot báinge de óile, manúic íbar nomásor hókum ki óibo? Te añí báiyor sualor juab loiyaré házir óiyi, fa aqulu billahi taufiq. Te añár báiyor sualor juab óiye de, honó uggwá maincé nomásor mazé zodi mot báinge de óile nomás honó no báingibo, walakin nomás mokruh óibo. Mokruh óibo de yiánor dolil óiye de, Musannaf Ibn Abi Shaibar 2 nombor jildor 344 nomboror mazé Imam Shuba rahimahullah, zibá niki Abdullah bin Abbas radiyallahu anhumar azad goijjé gulam, tañí formadde, "صليت إلى جنب ابن عباس ففقعت أصابعي." Añí Abdullah bin Abbas radiyallahu taala anhumar dhákottú nomás forir, nomás forir de mot báingi, mot báingir ar zettór mazé nomás céc goijjí, Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma ye hoódde, "لا أم لك تفقع أصابعك وأنت في الصلاة." Tolla honó maa ódde no tók, yián mani yián uggwá Arob olar uggwá zejjera. Tui mot báñgodde niki nomásor mazé, en hoiyóre Abdullah bin Abbas radiyallahu taala anhuma ye zazai giyaré Hozrot Shuba rahimahullahre. Toi e hotálla ulamaye keram ókkole formadde, ahle elom ókkole formadde, nomásor mazé zodi honikka mot báñge de óile nomás mokruh óibo, walakin nomás no báñgibo. Há, mot báñgonor zoriya dhákor honó musollittún nomásor mazé zodi osubida ódde óile, ettór mazé jinis yiánor kabahat aró beci bari táibo goi. Kiyólla hás gorí manúic uggwá dhákottú zodi mot báñge de óile oinno maincór nomásor diyan nani barikká zagói. Nomásor khucu khudu ziyan niki asé, yián báñza goi. Ziyan niki nomásor main kolb. Te hotálla bóli ek kisimor abos ham, bekar ham jinis inottún añárattún dure táka foribó, hás gorí nomásor halotor mazé. Añára nomásor halotor mazé así mane Allar loiyóre ham fuccani goridde, Allar loiyóre fuccai hotá hoidde, munajat goridde. Te Allar muúntu tíyai de ottór mazé zodi añára abos hamor mazé zodi ki óidde óile, mulowos ódde óile jinis yián fúinte yó cúndor no lage, dekíte yó cúndor no lage. Allah taala añáráre basai rakók. Wallahu alam.